dia kata mesti diberikan perhatian khas kepada 3 sifat. Terus dalam hal ini Rasulullah SAW bersabda, "Thalathun muhlikatun, syukrun muta'ah, wa hawan muttaba'un, wa ijabul mar'i bi nafsihi." Artinya, ada 3 sifat yang dapat membinasakan seseorang: sifat bakhil yang dipatuhi, hawa nafsu yang diikuti, dan merasa bangga dengan diri sendiri. Itu tiga sifat yang paling merasa memberikan pembinasan. Pertama, cara meninggalkan sifat hasad. Sifat hasad ini adalah bercabang daripada sifat bakhil. Kerana orang yang bakhil adalah orang yang tidak mahu memberikan sesuatu yang ada di tangannya kepada orang lain. Dan syahid, yakni bersangatan bakhil, ialah orang yang tidak mahu melihat dunia Allah atau perbendaharaan Allah yang sebenarnya bukan perbendaharaannya bercurah kepada siapa sahaja daripada hamba Allah. Jadi sifat hasad dengki ini dia punca dia sifat bakhil. Kedua, bakhil. Orang yang bakhil dia tak mau bagi hak dia kepada orang. Kalau syahid itu bakhil yang berlebihan. Orang lain bagi orang lain mau nasab. Kalau dia tak bagi lah. Orang lain di rumah tu mesti 20,000. Sayang. Apa dia pun? Orang lain di rumah dia menyayangkan. Kata, kalau berikan kereta, dia dah tak bagi. Orang lain bagi dah seberatan. Ini bakhil berapa? Orang yang bakhil itu hak dia tak bagi. Bakhil. Orang lain bagi, dia menyayangkan. Sayang semua. Oh, saya tak bagi. Jadi orang itu dengki itu berasal bersifat bakhil. Bila Allah, tadi orang dia Allah bagi karunia kepada seseorang yang ada takwa ini, siapa bagi dia? Dia ada dengki. Siapa bagi dia? Tak kenal. Menyayangkan hak Allah. Kenapa orang begini? Dan dia sendiri pun tak mestilah kata bagi kat dia apa. Cuma kita suka kawan-kawan. Orang yang dengki. Orang yang dengki ini sebenarnya tak jawab. Senang. Dengki itu itulah siksaan bagi dia. Dia orang yang dengki ini sedih hati orang kan. Dengki. Orang lain beli mutu. Dia demam. Asal dengki berapa? Orang beli kereta, bengsan. Orang beli rumah, mati kuih. Dia tersiksa sendiri. Tak payah terjawab. Orang yang dengki itu tersiksa sendiri. Kedengkian itu adalah yang menyakitkan hati. Dia tak payah jawab. Dan karunia Allah akan berlimpah-limpah banyak orang pada kita. Lagi dia sayang. Tak payah jawab. Itu orang yang jadi dengki ini berasal daripada bakhil, menyayangkan pemberian Allah. Terus, maka syahid ini lebih jahat daripada bakhil. Dan orang yang hasud ialah orang yang merasa keberatan bahawa Allah mencurahkan nikmat dan dunia kepada salah seorang di antara hamba-hamba Allah. Sama ada nikmat itu berupa ilmu, harta, penciptaan manusia atau apa sahaja bantuan yang diberikan Allah kepada hamba-hambanya, sehingga orang yang hasad ini bercita-cita kalau boleh nikmat Allah itu hilang dari orang lain, walaupun dia tidak mendapat apa-apa keuntungan daripada hilangnya nikmat tersebut. yang penting orang itu tak dapat. Tak mestilah boleh dia. Kita namanya dengki. Dengki ini penyakit yang sulit dibuang daripada hati. Bahkan kata Imam Sufyan Ats-Tsauri, penyakit dengki ini penyakit yang terakhir sekali keluar daripada hati ulama. Penyakit lain orang yang terakhir keluar daripada hati orang yang alim ialah penyakit dengki. Dia mengajar adalah hadir 20 orang.
Ustaz yang mengajar ada sahabat gila apa ya jalan semacam terbaik dia. Masa pada mengajar sedikit pada yang mengajar apa ya? Karena sifat dengki ini daripada seseorang yang pekerjaannya sama. Sifat dengki ini biasanya daripada orang yang pekerjaannya sama. Kalau mereka dengan pekerjaan lain, sama dia dapat, mereka pun tak dapat. Kalau orang jual makanan restoran dengan restoran yang lain, kalau orang jual kereta dengan orang yang jual kereta, biasanya betul antara orang yang pekerjaannya sama. Tukang kasut, tukang jahit kasut, gue belajar ujung dengan tukang kasut ujung mana ini. Dia tak dengki kedai makan yang orang beribu maisari apa lagi-lagi itu semua. Kalau orang kedai ini lagi ada kemungkinan dia tak dapat pelanggan, dia tak kisah. Tapi dengan tukang kasut banyak dari pelanggan ini. Dan bukanlah semua hanya orang yang dengki, orang yang pekerjaannya sampai tadi ustaz kepada ustaz yang lain, cikgu kepada cikgu yang lain, pegawai kepada pegawai yang lain, parti kepada parti yang lain. Apa yang pekerjaannya sama, situ timbul sifat apa namanya dengki. Ya susah. Dan kita mahu kita lain tinggi. Saya ada kawan saya punya di Pulau Raya. Saya pernah datang di Pulau Raya. Pulau Raya yang apa di sana? Yang mana ada kelas di bawah. Di atas ada gerai-gerai apa namanya? Gerai-gerai makan dulu. Gerai saja. Ada lagi. Jauh pasal. Kalau dulu kan di bawah bas, di atas gerai-gerai itu. Ini terjadi kawan saya kawan sama-sama gerai. Jadi orang itu kira macam gerai itu maju. Kadang-kadang orang beli makanan di gerai dia duduk atas kursi bayar pula lagi lah lama. Kan dah ambil tak beli di gerai dia, ambil di kedai yang laku. Dia main duduk atas kursi dia, dah kursi ini penuh lagi dia lama. Dia sekarang sampai mati. Dia buat kat kawan sampai mati. Saya tak tahu dia mati. Kawan saya pakai dah. Dia geram tu. Gerai berlaku sana. Yang dia tak laku. Dia bersihkan sampai dia meninggal. Sampai dia beritahu saya dari kawan saya. Saya meninggal. Siapa? Dia salah tahu. Laku sana. Kita sampai ke waktu sampai kata waktu belah, potong sampai bawa kita. Satu budaya beda. Jadi tinggi persaingan. Kalau persaingan yang sehat apa? Kalau persaingan yang tidak sehat, cenderung geram orang yang dapat duit. Dia dapat. Dia tak dapat orang dapat dia tak suka. Sepatutnya kalau kita tak dapat orang lain dapat, ya Allah mudah-mudahan juga apa yang kita. Tapi jangan sampai dengki bagi dia jangan dapat dah. Aku tak dapat apa. Apakah lagi bagi dia yang dapat aku pula dapat. Itu lebih lagi. Kalau dia kata aku tak dapat apa tapi jangan dia dapat, maka dia komplain tentang bilang Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak suka Allah puji kepada kasih dalam semua pekerjaan. Terus maka sifat hasad ini adalah kejahatan yang luar biasa. Karena itu Rasulullah SAW pernah bersabda, al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul aqaba. Artinya sifat hasad itu memakan akan pahala kebaikan seperti api memakan kayu bakar. Jadi orang yang hasad ini akan hilang pahala perbuatannya, pahala puasanya, pahala amal. Karena sifat hasad itu memakan pahala. Dan orang yang hasad ini sebenarnya sentiasa
jauh daripada kasih sayang dan sentiasa berada di dalam siksaan di dunia ini dan di akhirat nanti. Kalau di dunia ada sakit hilang, di akhirat pahala hilang. Terus Di dunia ini dia tersiksa dengan tekanan perasaan kerana bila-bila masa Allah selalu mencurahkan dunia kepada orang ramai, bahkan kepada kawan-kawan orang yang hasad yang dia mengenali mereka. Allah sentiasa mencurahkan nikmat ilmu, harta dan kedudukan, maka sentiasa pula orang yang hasad dalam penyiksaan bila dia melihat kekurahan Allah terhadap orang lain. Maka begitulah keadaannya sampai ke akhir hayatnya. Manakala di akhirat pula lebih dahsyat lagi, kerana seseorang hamba tidak akan mencapai hakikat iman selama dia belum lagi mencintai bagi seluruh kaum muslimin apa-apa yang dia cintai bagi dirinya sendiri. Bahkan sepatutnya hendaklah dia bersama dengan perasaan seluruh kaum muslimin, baik dalam kesenangan ataupun dalam kesusahan, kerana orang Islam itu ibarat sebuah bangunan, di mana satu bahagian mengukuhkan bahagian yang lain. Dan seperti sebatang pupuk, bila mana-mana anggota merasa sakit, maka penderitaan itu dirasakan oleh seluruh anggota badan yang lain. Jadi jika engkau dapati hatimu bukan dalam keadaan yang seperti ini, maka yakni sifat hasad masih wujud di dalam hatimu, dan hendaklah engkau berusaha untuk membersihkannya, kerana usaha dalam meninggalkan penyakit hati ini adalah lebih penting daripada engkau menyibukkan diri untuk mendalami usul, yakni cabang fikah yang halus-halus, yang ganjil-ganjil, dan memperdalami masalah-masalah yang dikhilafkan oleh para ulama. Kedua, cara meninggalkan sifat riya. Adapun riya, maka itulah yang dinamakan syirik khafi, satu di antara dua bahagian syirik. Dan yang dimaksudkan dengan riya ialah bahawa engkau mencari sebarang penghargaan di hati manusia, sehingga dengan itu engkau dapat mencapai kepangkatan dan kebesaran. Manakala cinta kepada pangkat dan kedudukan pula termasuk dalam istilah hawa mutawar, artinya hawa nafsu yang diperturunkan. Dengan penyakit riya ini, ramai orang yang menjadi binasa. jadi riya ini sebabnya satu saja, meminta harga di hati manusia. Itulah riya. Meminta harga di hati manusia. Dia beramal karena manusia, bukan dia beramal karena Allah semata, tapi dia meminta harga di hati manusia. Seorang puji dia, seorang riya. Itu orang yang ada riya. Artinya riya itu sama pandangan. Dia merasa seronok kalau manusia tahu perbuatannya. Kalau kita lama-lama, dia kata cara menghilangkan penyakit riya ini mudah saja. Anggap manusia yang tengok kita macam kambing, kan yang pergi ke Aceh kan boleh di pondok ada kita pergi. Cara menghilangkan riya satu saja. Anggap manusia yang menilai kita ini, yang tengok kita bawa jadi macam kambing. Bukan menghina orang, maksudnya kita nak menata hati kita. Kalau kambing tengok kita semayang, kita tak boleh orang. Kambing udah kita kambing tengok. Kalau ustaz tu tengok, orang bertua tu tengok, kawan-kawan tu tengok, elok ya. Anggap kambing, kita boleh berbuat. Itu cara kita menata hati. Bukan nak menghina manusia, tidak. Orang yang menilai kita, orang yang menganggap kita pandai apa semua, anggap macam kambing kau kita betul. Ibu kambing kau kita kan kenapa? Kan dia tak boleh biar orang kita, tak bagi duit, tak boleh, tak puji, tak boleh, tak apa-apa, tak boleh. Itu cara nak menghilangkan sifat riya. Bukan maksudnya kita menghinakan kepada manusia, menganggap orang lain kepada kami, tapi supaya kita tidak meminta manusia, tidak meminta harga diri di mana. Cara membuat kita terus. Maka tidak ada yang membinasakan manusia kecuali hanya manusia. Manusia lah yang membinasakan manusia. Kita beramal ni, amalan kita menjadi hamba pasti manusia. Orang puji kita, kita kembang apa semua manusia. Pada kita beramal. Kita sembahyang malam, kita baca Quran, malam orang puji
orang yang mencantas tentunya. Apakah kita tahu orang yang akan puji dia kan? Bisa orang dia kan? Puji sampai kalau kita kesian dia kalau dia pahala kan? Kita beribadah, kata dia rajin yang boleh rasa terangkan. Maknanya dia mengambil nilai atas manusia tahu dia baik. Kita cukuplah Allah Subhanahu Wa Taala tahu kita. Sama manusia boleh berubah kita. Yang akan memberi pahala kita ialah mana hati dia sedih. Karena dia tak pujian daripada Allah. Sedangkan makhluk ini tak boleh memberi manfaat, tak boleh memberi seandainya manusia mahu memikirkan hakikat perbuatan mereka, tentu mereka tahu bahawa kebanyakan ilmu yang mereka cari, apatah lagi adat yang mereka lakukan, tidak lain adalah berpunca dari dorongan untuk menunjuk-tunjuk kepada orang lain. Sedangkan pakai baju itu berdoa, kita pakai baju itu untuk orang, ya. Tak usah pakai. Sedangkan tujuan seperti ini adalah menghilangkan pahala amalan seperti yang disebutkan di dalam hadis, inna syahida yu'maru bihi yawmal qiyamati ila an-nar fa yaqulu ya rabbi ustushhid fi sabilika fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala bal aradna an yuqala fulanun syuja'an wa qad qila dhalika wa dhalika ajruka. Artinya, sesungguhnya ada orang yang mati syahid yang akan dihumbankan ke dalam api neraka pada hari kiamat nanti. Lalu dia merasa hairan dan menghancurkan hati kepada Allah sambil berkata, wahai Tuhanku, bukanlah aku telah mati syahid dalam membela agamamu? Allah menjawab, tidak. Sebenarnya engkau sanggup mati syahid supaya engkau dikatakan seorang yang berani, dan telah pun dikatakan orang demikian kepadamu. Maka itulah ganjaran. Sudah disiap. Untuk mati syahid ini mudah. Kita potong lidah, kita potong leher, kita potong. Mati syahid benda yang Allah tidak semua orang mampu berbuat demikian. Tapi mati syahid tak berguna kalau hati tak terjadi. Hati tak berguna mati syahid sekalipun, orang tak akan dihumbankan ke dalam api. Apakah lagi yang orang ini? Ya, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Celaka wail, neraka wail bagi orang yang sembahyang, yang mereka itu lalai dalam sembahyangnya, yang mereka itu riya dalam sembahyang. Itu dah sembahyang dah, yang tak sembahyang tolak dia lagi. Orang yang bersembahyang pun kalau dia ada jelas di Quran, alladzina hum yura'un, dia sembahyang masa orang katakan benar dan masukkan dalam tinggi mana sembahyang dia tunjuk orang yang ada sembahyang, dia tujuannya kalau yang tu, tapi tak pernah lagi kita kata tahu dia tu dia tu mereka tahu masalah dia itu urusan hati. Kalau dia cuma minta manusia memandang dengan pandangan hormat kepadanya, pasal dia beramal, tak ada pahala, bahkan akan dihumbankan ke dalam neraka. Ayat itu jelas. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Lalai dalam sembahyang, bukan sembahyang Allah dengan apabila sembahyang kendaraan belakang satu dunia atau dengan sembahyang. Tujuannya itu dapat main. Sembahyang dah, yang tak sembahyang lagi. Orang yang diam dalam sembahyangnya hilang sembahyang. Orang yang mati syahid hilang pahala, dihumban. Kita ni menakut sangat nak bayar hilang. Orang yang membaca besar dia amalan hilang. Orang yang mati syahid supaya dipuji orang pada nanti aku mati orang tak puji aku sebagai seorang syahid, itu tujuannya. Kalau dia tidak bertujuan itu, orang
Syafi'i, kita nak memuaskan hati manusia kepada kita tak mungkin. Perbetulkan antara dirimu dengan Allah. Setelah itu terserah manusia kita kata tak puji kita kena jelas saja. Yang penting kita betul dengan Allah. Jangan sampai kita tak betul dengan Allah, tapi manusia tidak betul. Nah ini kita dengan Tuhan tak betul. Ketika itu orang tak betul pun. Manusia kalau kita punya orang, jangan dengan bapak. Itulah menjadi meminta harga di hati manusia. Janganlah buat kesimpulan pula. Kalau sembahyang jadi ria, aku masuk neraka, itu kayak sembahyang. Itu tak boleh. Itu kesimpulan sama. Kita kata listrik ini dia hati-hati. Kalau kena listrik sakit boleh mati, kena apa? Kena cas karat listrik. Kalau contoh yang guna listrik, apa ya? Dengar kalau guna, gunalah listrik cermat-cermat. Wedding lah dia. Jangan buat keputusan sosial. Kalau macam itu tak kasih bayar. Saya jadi dia untuk apa? Lagi toko. Macam karat ni. Kalau karat ni akan membunuh orang boleh disebut. Bagi orang karat, bayar elektrik. Itu keputusan sosial. Pakai tapi kan buat apa ini bagus cantik. Selamat kita. Pilih mana yang di situ banyak mana. Kenapa mereka gelap ada itu cara. Jadi penyakit dia jadi umat. Mungkin dia perlahan kata Imam Abu Ali Ad-Daqqa, aku proses diri itu 12 tahun lamanya aku bilang. Kita mengaji sehari kita semua bilang. Itu 12 tahun dia proses itu. Aku bilang. Nah mau proseskan dengan guru yang bersih guru. Maksudnya selama 12 tahun dia proses baru hilang. Kita nak mengaji sehari beliau semua. Makan masak. Karena terus dan terus lagi mengaji memperhatikan. Terus itulah pula hal yang dikatakan kepada orang yang haji dan wali yang mereka riak pada amalan mereka. Haji karena manusia, alim karena manusia, qari karena manusia, dermawan karena manusia. Jadi jangan bersifat. Terus ketiga, cara meninggalkan sifat ujub. Baik, ujub. Ujub ini pun dia berbalik dengan takabur, kibir. Ujub dengan takabur. Ada beberapa pendapat. Pendapat yang paling senang kita ketahui. Orang yang ujub dan takabur ini dalam hatinya merasa aku baik. Aku baik. Bila aku baik daripada si anu itu takabur namanya. Karena ada dibanding. Aku baik daripada si anu itu. Artinya aku nak dibanding dengan si anu, aku lebih baik. Itu namanya takabur. Karena ada bandingan. Kalau dia merasa aku ni bagus. Bagus dari siapa? Yang penting aku bagus. Dia syok sosok dia. Itu namanya ujub. Dan membezakan antara ujub dengan takabur. Dia rasa hebat diri berbanding dengan si anu. Macam iblis kan? Iblis dia takabur. Aku baik pada Adam. Abah wasabda. Kenapa? Adam dari tanah, aku dari Adam. Aku dari Adam, aku baik. Berbanding dengan yang lain. Itu namanya takabur. Kalau ujub, aku lebih baik kan? Aku lebih bagus kan? Bagus pada sama-sama awal kan sebut. Macam dia syok sejati betul. Ini pun penyakit yang besar dalam hati manusia. Kalau kita baca sebuah kitab namanya Talbisu Iblis, ada terjemahan bahasa kita Belitan Iblis. Cara iblis membeli kita. Kita tak beramal, kita rajin, kita pandai. Semua ada di cara membeli kita. Tujuannya tapi kita menjadi hawa. Bagi hilang hawa. Kita bagi contoh. Iblis ni dia memang profesor luar biasa, hati-hati mengatur untuk menggoda orang.
anak buahnya namanya syaitan, ketua namanya iblis. Diaturkan. Dia dah mengamal dan tengok orang-orang tertentu ni dia kan iblis ada. Kalau kita nak bagi dia ke sembahyang muda, kita bagi bola sedikit 40,000 ke sembahyang. Setengah ni lah. Orang ni mampu macam tu lah. Bagi bola sedikit 30,000, 40,000 ke sembahyang. Dia hati iman tak pernah kuat. Walaupun ketika di studium awal lagi sebelum maghrib, orang bisa dia orang ini bagi bola sedikit 40,000 orang. Senang-senang kita boleh menangkan ilmu tu bagi bola sedikit ya benar. Ada orang tertentu yang ni kadang buat satu konspirasi kalau tak buat yang tak boleh katalah orang ni kecil-kecil tadi dididik oleh keluarga yang oleh ayah dia kecil-kecil dia ajar pergi ke masjid supaya jemaah sekolah bangun pandai ini sehingga dia tak tinggal sembahyang kan. Dididik. Iblis menggodanya dengan cara terbalik. Mereka engkau ada banyak sembahyang. Orang lain kabliah syukur dua, engkau pada buat kesalahan lumayan daripada. Orang lain kadang-kadang butuh janji mana tak pergi sembahyang masjid berjemaah. Engkau hujan lebat pergi. Orang lain jalan puasa Senin Khamis, engkau kena puasa. Sehingga dia macam jadi wali Allah. Sembahyang berjemaah, puasa sunnah. Kadang-kadang dirajak ini suruh baca Quran aja. Baca Quran itu baik, tapi kalau itu dalam rancangan iblis betul tak baik ini. Nanti kemuncaknya macam mana? Satu karya Masjid Mukarramah di bahasa dia nak cari makan saya bayar juga. Oleh kerana main masjid dalam tak main. Oleh supaya dia dua empat nak cari makan saya dalam kawasan-kawasan. Saya jadi habuk sama macam nak main bola jadi jadi sembahyang kalau baca Quran layani lah akhirnya ujung kaya apa nak jadi habuk juga iblis dah jadi dia main dia nak jadi orang yang paling ahli ibadat sedunia. Dia lah yang paling bagus ibadatnya yang terbagus, tapi rasa akulah orang yang paling hebat. Iblis tahu orang yang macam ini kalau kita goda dia semua sembahyang masa buat dia ajak mereka ke kiri suruh jangan pergi masjid pun tak boleh tahu kan dia pergi dijolok kita cara dia membeli kita ilmu itu mesti belajar rugi lah kalau tak belajar nanti jadi habuk semua menerima dia tak faham mati syahid tak faham. Oh Ustaz, saya dah baca ada buku Ustaz, buku beli iblis saya dah baca, saya berguru dah baca, jadi saya aman daripada hebat lah juga saya baca betul lah. Bisa itu dari cara berkira saya dah ada guru saya belajar, saya baca itu. Sifat ini berbahaya, dia membakar semua. Iblis dulu di langit dia sujud semua tempatnya. Dia nama dia tu ajar dia di langit. Tak ada setiap tempat dia sujud. Tapi asalnya tak nampak. Pasal Aba wastakbar ala takabur. Itu dia pujian. Hadis Nabi yang sahih tak masuk surga orang yang ada di hatinya seperti zarah daripada sifat takabur. Orang yang takabur ni jangankan tak masuk yang dalam surga tak dapat. Iblis tu dalam surga tak dapat, tak boleh. Kau takabur dan keluar. Ayam tak masuk lagi pakai kata surga. Kan? Jadi, mesti kita dah belajar rugi lah kalau hidup. Tak belajar tiga sifat, membuat tiga sifat. Saya